Ech sinn Siri, ech sinn 26 Joer al an ech kommen aus Thailand. Ech maachen eng Beruffsausbildung an der Kichen als Kächin. Ech hunn mir déi Beruffsausbildung erausgesicht wéinst menger Famill, well déi an der Gastronomie ëmmer geschafft huet an ech sinn einfach hinnen nogaang. Mir gefält besonnesch an menger Ausbildung, datt ech déi verschidden Kulture vun de verschidden Länner an enger Kiche gesinn, ouni mussen wäit hin ze fléien. Mäi grousst Hobby wär molen. Ech hunn verschidden Hobbyen, mee molen ass mäi gréissten Hobby deen ech lo hunn. Et kann een Kreativitéit mam Beruff verbannen andeems een zum Beispill an der Kichen den Teller schéin dekoréiert, schéin presentéiert, datt einfach deng Kreativitéit zum Gang kënnt. Mäin Tipp ass einfach follow your gut, maach dat wat dech passionéiert a maach et wéi s de fills datt et richteg ass. Och wann aner Leit dir villäicht heiansdo soen et wär net sou, maach et einfach an du wäers gesinn et ass déi richteg Entscheedung. Shape your future.